Салим. Ой, ну ханда керемет нәрсе. Idol hits. Көрдің бе? Музыка тыңдап отырамын, жақсы көрем. Батырхан Шүкенов деген қазақтың бір туар азаматы болды, дарынды. Сол кісінің әндерін тыңдағанды жақсы көрем. Мен үшін дайындаған тіпті бір кішігірім қағаз болсын, бәрін де жақсы көремін, ғайдым. Иә, көргем. Шүнжіктен мына сәтті пайдалана отырып, қазір тыңдарман қауымның бәріне үлкен рахмет айтқым келеді. Сіздерге махаббаттарыңыз үшін, қолдауларыңыз үшін көптен көп алғыс білдіремін. Және де Screaming атты әніме дауыс беріңіздер, ағайын. Нан үстінде қоямын. Қисық-қисық болса да көңілі дейі бас. Үлкен рахмет, бәріңізге жалынды сәлем, үлкен рахмет, назарланыңызға. Thank you, sing cola, bye bye! Батырхан ағамыз нені? Үлкен рахмет келгендеріңізге. Фэйчан кәңсе. Үлкен рахмет. Рахмет. Дүкендер көз. Хомсы ашы ансы? Ақтыс. Дихан ашы яугын? Рокси. Чынвэн ниші шоу кипхон ма? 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 Видео көру үшін, концерт көру үшін, бір қызықты видеолар, сондай көру үшін ғана пайдаласың. Бүкіл әлемдегі соғысты тоқтап сатындай күшім болса. Телефон өткенде хабарласып қалуым мүмкін, және де музыка тыңдап жүремін, құлағыма наушникті тағып алып. Екіншіден. Көңіл бейнеп ала сайран салған ай. Ахо, өте тара-тара-тара қайрылмай, жай байқалмай. Сағым дене өмір жалғанай, қанша жерден көңіл қалғанай. Айға шапқан асау арманай, ақылғана қорған болғанай. Батырхан Шүкеновтің әні «Сағым дүние» деп аталады. Балдардың бәрі талантты болғасын кеп тұр деп ойлаймын бұл жерге, бұл тамаша концертке. Біреуін асып, біреуін жасырып айтқым келмейді қазір.
Баршаңызға қайырлы түн. Жақсы табысты күндер тілеймін. Қараңғы батты, түн болды, мен жатып ұйықтайын. Келесі кездескенше, келесі көріскенше аман сау болыңыздар.